Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Leandro. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Di makelak iti nasaliwanwana panagbiag. Ngamdak sanggasat, tanasapak ang naulila iti ama. Adda kaayan-ayat ko. Iso ni Mabilin. Kayat min ti agsimpa, ngem ti inak ti dakkel atubeng. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Leandro. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umay kayon tatang, Leandro, mangantayon, nakaluto akon. Wow! Naimas deta inluto mamasida, mahal. Deta ti paborito, adobo. Sige Barok, sumangutan. Talagaan na laing agluto ti anak ko. Nagswerte ak nga rod ano kasta? Ala, sumangot tayon. Wen, sumango kayo ket din. Di dakon pa sa blugan pay. Barok, pasensya ka ni ti kinasimple ti panagbiag me. Sana day tati napatag, tata? Tikas kanan, kat agpimpin natag kami iti anak yo. Wen, tatang, napanagnak ako no kasano ti kinapudno ni Leandro kanyak. Ay ayatan na nga uray marigrigat tayo laang. Ala, sapay ko mga road, tagtultuloy ti kinapudno yo iti tunggal maysa. Sige, mangantayon anak ko. Leandro, pudno ka di akayan ayat mo dayjay ang mabilin. Dayjay ang mamirmiraot. Pudno, mami. Kat plano min ti agkasar. Anya, mamin ano ka di nga ibagakan ka, jak kayat dayjay ang babae aparakan ka. Mami, apay ka di adiyo kayat ni Mabilin. Nasingpat kan nadayaw a babae. Kasta ti amom, ngam kwartam laang ti kayat dayjay ang babae. Sana kasta ni Mabilin. Ma'am amuyon to matlaeng. Kat mapanagnakan nyo apod no dagiti ibagbagak. Saan nakakumbinsido iti dayta nga ibagbagam, Leandro? Awa na talaga ti panagtalag ko iti dayjay ang mamirmiraot. Agraraman kit ti dayjay ang babae. Mami, di yu kumamat husgaan tinobyak. Agpimpin natag kami kini Mabilin. Amo Mabilin, nakaragragsakak, gaputa umadanin ti kalaysata. Kayat ko, adun to ti agbalin nga anak ta. Oray siyak mat, Leandro. Kaya't kumatidakkal a pamilya. Tanarigat ti agmay may sakas kanyak. Ang kasano no lapdan ti inam ti plano tang agkasar. Di kagdanag. Awan to ti maramidan ni Mami. Jak ipalubos alapdan ni Mami ti kalaysata. Di kagdanag. Ipanagnak ko iti inam anapod no ti panagayat ko kan ka. Asaan laang ati kinabak nang yu ti al-almanag. Ket dayta pa'y ti may nga inayat ko ken ka. Ti kinasaya at ti ugalim. Oh, adda ka matgaya man. Kumusta ti pagnam? Nasaya at matmanang. O anya, napagsaritaan nyo ka din kini Mabilin ti plano yu apa nagkalay sayo? Wan manang, nakasaganan ti amin. Ala, suportado ak iti plano yu. Kat no adapay ka sa pulan nyo, umasidag kayo latangan niyak. Ayun gayam, amo ka din ni Mami daytoy? Wan manang. Ngem talaga di na kayat ni Mabilin para kanyak. Anya ti kinunam, Leandro. Ituloy mo kadilat tatimang tubngar kanyak nga inam. Adda kayo gayam dita, Mami. Wan, kat nangag ko amin ang nagsaritaan nyo. No ituloy mo nga ikalay sa dayjay ang mabilin. Sa anak to nga umatendar, kanlipatan nakmatan nga inam. Mami, maawatan nyo kumati. May sakamat! Agpada kayo lang agkabsat anatangkan ti ulo yo!
Pare Wilson, kumusta ti trabaho? Nasaya at latamo dito eh. Nanayas ti taray ti negosyo ita. Ayun, malagip ko gayam. Oh, sige. Kumusta ti umadanin akalaysam pare? Ay, kontraan lata ni Mami. Mawatan na kantumot lang ni Nana Hilda. Nang runat na nasaya at met ababae ti napilim nga ikasal. Natangkan ti puso ni Mami, pare. Talaga asan na maawat ni Mabilin. Ala, santa na pagsaritaan day tabanag. Mangan takit din. Lumamiisan dagiti inorder ta makan. Ato yan ti kape o tatang. Disukon dito lamisaan. Agkape kayo pa'y sakbay amapan kayo ijay talon. Agyaman na kanak ko. Awan gayam. Umadanin ti kalay sayo kinilyandraw. Sigurado ka ka din iti desisyon mo, anak ko. Uwan, tatang. Ala, sapay la ko mga rod, tanaragsak to ti buklenyo a pamilya. Uwan, tatang. Namnamaag day ta. Gaputa amok anasingpat ni Leandro nga agbalin nga asawa. Nakaragrag sa Leandro. Kamaudyanan na. Nalpas mo't laangan ti kasarta. Oray siyak, Mabilin. Nakaragragsakak. Umay ka? Umasidag ta kadag iti imatindar iti kalay sata. O, sige. Leandro, Mabilin, kablaawan kayo iti panagkalay sayo. Naragsakak para kada kayo. Agyaman kami, Manang. Manang, talaga ka din naawan ni Mami? Saan nga imatendar? Ay na, pasensya kayon. Di na kayat ti umay. Anya ngay nga Ruth. Talaga adi na kayat ti umatindar. Ang baybayan yun. Tano siya. Talaga naragsakak para kada kayo. Aw-awatin nyo latan ni Mami. Ang naragragsak ko ma. Numaawat na ni Mabilin kas manugang. Uwan nga rod, Manang. Alakit din. Mapantayon ije reception. Tani, imunan dagiti dadduma ijay. Mahal? Dito ita pa'y lang balay mingagyan, ha? Saan pa'y ngamin analpas ti paparamid ko a balay ta? Awan parikot. Kayat nga ta ni Mami. Anya ti kinunam, Leandro. Dito'y kayo nga agyan iti day ta babae. Uwan, Mami. No sika, mayatak nga agtalinad ka niti balay. Ngam no kaduam day ta babae. Saan? Katap no ammom si kababae. Ibagak day ti kan ka. Di ka kayat para iti anak ko. Kat di kan tumaawat iti uray kaanuman. Mabilin. Pasensyam la ko man ni Mami. Leandro, anya la unay aya tinaramid ko iti inam. Tapno pa ba inan nakakastoy? Agawid aklangan ije balay mi. Kat din akon malapdan pa'y. Pangasi, mahal. Pagsaritaan ta kumaday to'y. Awanan ti rumba nga pagsaritaan ta. Kat adakan kan. No sumurot ka kanyak. Wan no saan. Talaga sinurot na dinalaing nga babae. Kagurgura ka talaga day jay amabilin. Gapukan kwa na. Saan na kun ngay kabkabilangan ti kapsat mo? Napatpatagan day jay babae ngam siyak nga inana. Mami, agasawan da Leandro kan Mabilin. Awatin nyo kuman kas manugang. Oh, Aginawan day jay. awan bibiyang ko! Uray jak tumakit kita ti anak da iti day jay a babae! Mabilin, mahal. Dakkelan ti tiyan mo. Ket ikarik. Sakbay nga ipasngay mo ti inauna nga anak ta. Nalpas tumutan ti balay ta. Agyaman nak, Leandro. Agyaman nak tain laban mulat ta ti ayan-ayat ta iti inam. Kat sapay la ko ma. Tadumtang tumatlaang ti panawan amaawat nak ni Mami. Ikararag ta day ta iti apo, Mabilin.
Agtugaw ka ditan, mahal. Itimplaan ka pa lang iti kapem, ta sa anak pa anak kaluto iti pangrabyan tayo. Sige lang, bakit? Kung nagtumot nga minken ka, amang alatan iti babaunan ta dito'y balay. Saanan ang masapol? Kaya't ko asyak ti mga sikaso kada kayo. Daytaket ti kayat ko ken ka, mahal. Ibagak tulat ta no marigatan akon. Uwin kaya, mahal. At ako may bagak. Anya day ta? Kayat ko ti sumarong kari di balay. Ipasyartaman dagiti ubing. Mailiwak matan iti inak. Sige. Nabayag mo tan adita nagaw-awid. Barang maawat nakmatan ni Mami Hilda kas asawa. Mami, kumut-kutong kayon. Apay aya, adi kay matan mangmangan. Saan kayo matasigo da kasta? Adda ka dirikrik na inyo. Awan, iha. Kay iliw ko ni ading mo. Sandak sabot na malagip. Amang ano kagurguran akpailang aging gaita. Saan apod no dayta, Mami? Da kayo laang ti agkun ko na iti kasta. Naamiris kun dagiti bindot ko. Kat sapay ko tamapakawandak pa'y. Nasaya at atao ni Mabelin, Mami. Amok ang mapakawanda kayo. Ni, mabiit lang, Mami. Adda nagdurbel. Kita ak no asino day chay. Sige, iha. Diana, asino ti bisita ta? Dalyandro kan Mabelin, Mami. Anya? Agmano ak, Mami. Sapay la kumatasanda kun akagura. Kadwami dagiti apuyo. Agmano kayo kini Lola yo, anak ko. Ay na. Dagiti apuk. Mami. Pakawanan na ko, ma. Siyak ti rumba nga agkidaw iti pamakawan, anak ko. Naamiris kun dagiti bindot ko. Katsapay la kuma, tamapakawandak. Lipatin yung tinapalabas, Mami. Tas ipapakawan kami kada kayo. Ay na, agyaman ako na'y anak ko. Ay na, nagdadakalan dagiti apok. Arakupan kayo man, apok. Among Leandro, nakaragragsa ka unay. Taapay. Gaputan na saya atan ti panakilangan ni Mamim kanyak. Kasta unay agura na kanyak idi. Di nakpay kaya't aparakan ka. Ngam ita, imbilang na kun amanugang. Wen, Mabilin. Gaputan na amiris na. Nga awan na sayat nga ibunga ti pananggurgura na ken ka. Tasan na naragsak ti pamilya no kasta. Kat ikarikmat, agbalinak anasayaat nga asawa. Kan nasayaat nga ina dagiti anak ta. Iti kasta, awan makuna ni Mami kanyak. Kan kastamutan nga agbalinak anasaya at amanugang kankwana. Tapno ad-ad da amapunas tigura na kanyak. Wen, amok akabaalam nga ramidan dayta. Ket gapo iti dayta, agbalinak met anasayat nga asawa. Ipatag kayo kadagiti anak ta. Awan ti mamagsina kadata, no din ni patay laang. Agyamanak, Leandro. Ay ayatan ka unay, Mabilin. Ay ayatan ka matunay, Leandro. Naragsak kami amin iti daydi akan ito, Mr. Lonely. Kunak no agnanayon tigura ti inak iti asawa. Ket ita, naragsak ti panaglalangan mi asa nga pamilya. Agyamanak iti anos yu anang yurnos, iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Leandro. Pagayam Leandro, kablaawan ka. Tanasaya at matlaengen ti pannakilangen ti inam iti asawam. Ket sapay la kuma, tamataginayon en ti ragsakyo asa nga pamilya. Ket ituloy yo tinapintas alin nangen yo nga agasawa.
Tapno ad-adda pay amaayayo kada kayo ti inam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Alejandro, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.